La princesse aux boucles emmêlées. Il était une fois une jeune princesse qui n'aimait pas se brosser les cheveux. Ses boucles dorées, autrefois si soyeuses, étaient désormais rebelles et indomptables. La reine, sa mère, lui demandait gentiment, puis avec plus de fermeté, de prendre soin de ses cheveux. Mais la princesse refusait toujours. Elle préférait courir pieds nus dans les jardins royaux, grimper aux arbres et laisser le vent jouer dans ses mèches dorées. Chaque boucle emmêlée était pour elle le témoin des aventures du matin. Un pétale de rose coincé ici, un grain de sable des plages du royaume là. Coiffer ses cheveux, c'était comme effacer un peu de sa liberté, et la princesse n'était pas prête à s'en séparer. Un matin, la reine, excédée par l'entêtement de sa fille, la mit en garde. « Élisabeth, ma chère enfant, si tu refuses encore de te brosser les cheveux, je serai contrainte de les couper. Je te laisse jusqu'à demain matin pour réfléchir à cela, » déclara-t-elle avec fermeté. La petite princesse supplia la reine de ne pas lui couper les cheveux, mais celle-ci referma la porte de sa chambre sans même écouter les plaintes de sa petite fille. Élisabeth se mit alors à crier, à jeter tout ce qui lui tombait sous la main. Elle découpa ses rubans de velours, piétina ses peluches, déchira ses plus beaux dessins et s'effondra ensuite de colère et de chagrin sur son lit. Dans un petit recoin de sa chambre vivait une famille d'araignées. La plus jeune d'entre elles observait la scène en silence. La petite araignée était aussi princesse dans le royaume d'étoiles. Elle avait aussi une chevelure magnifique dont elle prenait grand soin. En voyant la détresse d'Élisabeth, elle eut une brillante idée. En silence, elle grimpa prudemment le long du pied du lit. Chaque pas était une danse délicate, rythmée par la lueur de la lune qui filtrait à travers les rideaux. Elle atteignit enfin l'oreiller et s'installa auprès de la princesse endormie, veillant à ne pas troubler son sommeil. Avec la minutie et la grâce d'une artiste, elle s'attaqua aux nœuds dans les cheveux d'Élisabeth. Fil après fil, elle démêla les méandres dorés, réparant chaque boucle avec la plus grande des attentions, comme si elle tissait une tapisserie magique. À chacun de ses gestes, elle murmura de doux mots de réconfort, dans la langue ancienne des araignées, une mélodie que seule la nuit semblait reconnaître. Pendant ce temps, Élisabeth rêvait qu'elle courait dans tout le royaume, poursuivie par d'immenses ciseaux dorés. À son réveil, elle trouva sa mère déjà dans sa chambre, une paire de ciseaux à la main. Remplie d'angoisse, elle implora encore une fois sa mère. Mais cette fois, la reine ne répondit pas. Au lieu de cela, elle enveloppa Élisabeth de ses bras, caressant tendrement les boucles parfaitement démêlées. Les yeux d'Élisabeth s'écarquillèrent de surprise en se voyant dans le miroir. Ses boucles dorées étaient à nouveau splendides, brillantes et soyeuses. Un soulagement intense l'envahit et des larmes de joie coulèrent sur ses joues. Reine et princesse pleurèrent ensemble, mais leurs larmes étaient cette fois empreintes de bonheur. Dans le coin de la chambre, la petite araignée princesse observait, émue, la scène, et une larme de bonheur coulait le long de sa joue brillante. Élisabeth brossa ses cheveux chaque matin et chaque soir devant son miroir. Sans le savoir, elle venait de faire naître un lien éternel et invisible. Dès ce jour,
la princesse araignée tisserait autour d'elle un fil invisible, fait d'affection et de tendresse pour toute la vie.